Para iti balitang espesyal, ni Angus Johnstone's may sa kite enthusiast manipod Kineton, Australia, ket nakarami iti baro a Guinness World Record, kalpasan ang nakapagpatayap iti ulaw iti 26 nga oras, 15 a minutos ken 15 a segundos, ijay Kelani Victoria. Inaramin na daytoy kas fundraising campaign para kadagiti kasapulan iti salunat ken edukasyon ijay Myanmar nga iso iti pagtaltalay na edan na ken nagisursuruan na. Nakaor iti 18,843 Australian dollars para kadagiti proyekto ijay Myanmar. Nagbalin ang narigat ken kuana ti record attempt gapu tagkasapulan iti agsapol iti lugar nga agtultuloy ti angin ken nagtaltalin na ed at siririing iti nasurok may nga aldaw. Detan ti balitang espesyal ti Bombo ni Senbios, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!